máquina que tengo es de las más antiguas que pueden haber. Pero, y aquí está lo que nos vamos a comer, mi gente. Así es como quedó la chimenea en este lugar. Raza, y aquí comenzamos un nuevo video. Vamos a estar haciendo pues esta chimenea, la vamos a estar haciendo diferente. Ellos la han pedido con un diseño diferente, con una pared que suba hasta arriba aquí, otra que suba aquí, un shelf flotante a esta altura, otro aquí y otro aquí. Así que este es el trabajito que andamos hoy en día. Y vamos a hacer un video corto de acá porque es una casa habitada, y así que vamos a comenzar a demoler. No creo que grabemos todo el proceso, pero sí vamos a grabar ya cada vez que vayamos avanzando en lo que estamos haciendo. Así que gracias por ser parte conmigo en este video. Vámonos recio y macizo. Vámonos, Ricky. Así es como lo llevamos ahorita. Ya lo demolimos, todos los shelves. Ahora vamos a quitar todo este panel, este framing que está aquí, porque vamos a levantar nuevo framing aquí. Y en esta parte de acá vamos a estar poniendo una piedra diferente en lugar de cerámica. Así es como va quedando, mi gente. Andamos demoliendo todavía. Poco a poco andamos solo y ahí la llevamos, raza. Raza, ya lo demolimos. Ya quitamos la cerámica, el framing. Y ahorita vamos a comenzar con un nuevo framing. Ya un terminado como ellos lo quieren. Así que ahí vamos. Y la estamos dejando por el momento. Solo dejamos frameado lo que íbamos a framear. Mañana la continuamos con el Durock y el drywall, ya que aquí por el lado también dice que quiere piedra. Entonces le vamos a poner piedra aquí hasta la línea y por este lado también. Entonces, pero tenemos que ir a agarrar material para mañana. Ya son las 5 de la tarde, ya le trabajamos todo el día. Tenemos que bajar la conexión. Tenemos que bajar la conexión esa para más para abajo y para acá otro cable. Así que mañana vamos a correr también esa electricidad y la tapamos y comenzamos a poner la piedra y a hacerle finish al drywall. Arriba la vamos a sellar con una pieza de crown molding. Ahí la llevamos, ahí la llevamos. Así es como lo llevamos este segundo día. Ya pusimos ahí el soporte para la TV. Ya pusimos un cable aquí en esta cajita. Ahora vamos a meter otro cable en esta dirección por la TV. Y así es como va el proceso, mi gente. Ahí vamos. Y aquí seguimos en preparación todavía, mi gente. No más que ahora sí ya la estamos tapando ya aquí. Ya tenemos instalado este bracket y este bracket de acá para un shell que va a ir allí. A esa misma altura viene otro shell aquí. Aquí vamos a colgar la tele y otro shell a esta altura de acá. Acá solamente lo vamos a finishar y en la parte de arriba lo vamos a continuar con una pieza de crown molding. Ya lo estamos tapando. Ya tenemos corriente aquí. Tenemos el cable aquí. Esa pipa que puse allí es para que ellos puedan cruzar los cables si necesitan bajarlos para abajo. Y así sucesivamente ya va quedando. Estos brackets de acá son de metal porque son para un shelf que va a estar ahí. Va a ser pequeño de 7 pulgadas, por eso solamente 2 brackets le puse y vamos a usar un 2x8 que sea doble. Y encima del 2x8 lo vamos a forrar con madera delgadita, así que como puede ver
Ahí va quedando. Una belleza. Una chulada. Este segundo día, raza, así lo dejamos. Le echamos ya masa ahí a la esquina. Le echamos masa a esta otra esquina aquí. Y aquí solamente los braques. Porque ya son 5 de la tarde y ya nos vamos ya. Ya nos vamos porque mañana sabadito es un día especial en la cual pues mi chiquitín está de cumpleaños. Mañana no trabajamos. Mañana le vamos a partir un pastelito a mi Jake. El Jake está cumpliendo 5 añitos de vida y le vamos a partir un pastelito. Y el lunes venimos a poner ya lo que es la piedra en este lugar. Hasta el otro lado, hasta la esquina ya, aquí enfrente. Y hasta allá, toda el área que tiene Duroc, le vamos a poner piedra. Así que así la dejamos, segundo día. Tal vez no me ha abundado, trabajo solo, pero ya la tenemos fabricada. Así que fuga. Saludito, vámonos, recio y macizo. Vámonos, Ricky. Y aquí seguimos una vez más, mi gente, dándole con todo. Dándole con todo al trabajito. Como puede ver en la chimenea que estamos haciendo, ya estamos cortando ya la piedra que va a llevar, que viene siendo este material. Y otra cosa, esta máquina que tengo, es de las más antiguas que pueden haber, pero me ha gustado porque se ha mantenido conmigo desde que comencé. Entonces, y al mantenerse conmigo desde que comencé, esta fue la primer máquina que yo compré para cortar una cerámica. Me la encontré por allí en $100. Le estoy hablando de hace más de 8 años. Este es de las más antiguas, pero bien pesada la máquina. Pero yo la conservo por eso, porque tengo una más pequeña. Tengo una máquina más pequeña que para cosas pequeñas la tengo ahí en la casa. Pero para este trabajo uso esta, a pesar de que es una máquina vieja, pero tiene un corte bien calidad y por eso me gusta. Y se me olvidó la bandeja donde va el agua. Entonces, aquí andamos inventando. Le puse una charola de pintar, un cumbito de agua por acá. Y ahí andamos inventando. Pero ahí vamos haciendo unos cortes. Una chulada, una chulada. Y es por eso, mi gente, es por eso que esta maquinita la conservamos, porque una chulada. Entonces, esta maquinita aquí se va a quedar por un rato con este viejón, dándole batalla, dándole guerra, porque con esta maquinita nos ha llevado a ganar un par de pesos. Tal vez para muchos ya se le va a hacer una máquina muy antigua, pero para mí una chulada, una belleza mi maquinita.
una belleza, mi gente. Y como lo puede ver, ya andamos sacando aquí los cortes. Así que darle recio y macizo. Fuímonos, Ricky. Y así es como la llevamos ahorita, mi gente. Ya a este lado, ya solamente nos hace falta la piedrecita ahí en la esquina. Ya la vamos poniendo la piedra. Le estamos haciendo todo este lado de acá, del lado derecho, porque le vamos a hacer el otro lado izquierdo. Y enfrente le vamos a poner el otro para que el corte no se vea, no quede ahí visto. Así que la llevamos. Una chulada. Ya la tenemos a altura de los shelves. A este lado de acá también ya está puesto. Ahorita, mi gente, si ha llegado la hora de lonche. Ya son 1 de la tarde y ya son 1:06 de la tarde. Entonces ya se llegó la hora de lonche y vamos a ver qué andamos de comida. Aquí tenemos la comida calientita, mi gente, calientita porque... Y aquí está lo que nos vamos a comer, mi gente. Unos taquitos de birria calientitos están ya porque los teníamos conectados ya. Y aquí seguimos una vez más, mi gente. El día de hoy sí trajimos la caja esta para el agua, para esta máquina veterana, máquina de guerra. Ya está bien vieja, pero funciona todavía y corta bien chingón. Y aquí le mostramos cómo va el proyecto 8 días después, porque 8 días después regresamos, ya que la señora dijo que andaba de viaje y vamos a continuar esto de cerámica que nos hace falta de piedra aquí y esto de aquí. Después de 8 días regresamos a terminar este trabajo, pero viaja mucho la señora, entonces por eso nos cuesta bastante, pero ahí va quedando ya, mi gente. Una chulada. Aquí continuamos, mi gente. Ya terminamos lo que es la piedra. La estuvimos medio limpiando. Tenemos que revisarla ya cuando haya secado toda completamente. Pero ya terminamos lo que es la piedra. Ahora vamos a comenzar a finishar este drywall aquí para pintar. Y así es como va quedando. Ya el día de hoy venimos a terminar lo que es la piedra. Como les digo, 8 días después volvimos a este lugar, pero ya se vio lo que estuvimos haciendo, ya no venimos de por gusto, así que así es como luce ahorita. Y pues nos queda un rato más todavía para seguir finishando. Y ahí vamos a finishar también este de acá para dejarlo listo regresamos hasta el martes porque los señores van a estar fuera nuevamente. Entonces, imagínense, apenas llevamos 4 días trabajado con pero en 2 semanas, días variados, porque desde el viernes pasado que venimos hasta hoy viernes, y de hoy viernes hasta el martes vamos a regresar a continuar. Así que ahí vamos, mi gente, dándole recio y macizo. Gente, y así es como va este trabajo. Ya el día de hoy venimos
a fabricar lo que son este shelf de aquí y este de aquí. Vamos a pintar esta caja de aquí, vamos a montar el televisor y vamos a lijar también este pedacito de pared, lo vamos a pintar. Y lo mismo también en este lado, vamos a lijar y pintar. Así que eso andaremos haciendo el día de hoy. Una chulada día con día. Y aquí seguimos, mi gente, en este trabajito. Tuvimos una emergencia y por 2 semanas no veníamos a trabajar a este lugar. Y hoy tocó venir a terminar, a colgar la televisor y algunos retoques de pintura que hacen falta. Así que vamos a darle recio y macizo el día de hoy. Y aquí nos despedimos, mi gente, con este video. Así es como quedó la chimenea en este lugar. Por este lado así pudo quedar. Como puede ver, todavía se nota la pintura fresca ahí. Así es como ha quedado. Y ahí pusimos el televisor. Ahí pusimos la TV y así es como ha quedado por este lado. Querían 3 shelves que no se le vieron los brackets y así es como le hemos hecho. No se ven los brackets de metal, calidad. Entonces, así es como estamos terminando este trabajito. Así que aquí nos despedimos, mi gente. Gracias por ser parte conmigo en este video. Si usted es nuevo en este canal, no olvide suscribirse, darle like a nuestro video, comparta para que cada día seamos más. Así que nos vemos a la próxima. ¡Ánimo! ¡Vámonos!